गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी। मैं लखनऊ मीना, असिस्टेंट प्रोफेसर इंग्लिश फ्रॉम गवर्नमेंट कॉलेज चौमेला जलालाबाद। आपका हमारे यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत है। कल अभी तक अपन ने विलियम शेक्सपियर की 2 पोइम्स पढ़ लिए हैं। आज पढ़ेंगे इसकी अगली पोइम लाइक एज द वेव्स। ठीक है, देखिए सर्वप्रथम इसके इंट्रोडक्शन के बारे में जान लीजिए। दिस सोनेट लाइक द प्रीवियस वन वेंट टू दी सेशंस इज आल्सो एड्रेस्ड टू शेक्सपियर्स फ्रेंड द अनआइडेंटिफाइड मिस्टर W. H. In this sonnet, the poet vows that his words in praise of his friend will withstand the destructive power of time. According to A.R. Rao, this sonnet is a conventional beauty sonnet. It is evidently influenced by Ovid's Metamorphosis 15-2013. In this connection, he says, evidently a duty sonnet is rather conventional. The first quatrain closely follows Golding's translation of Ovid. Metamorphosis 15-2013. As very wave drives other forth, and that comes behind both thrust strength and is thrust itself, even so the times of kind do fly and flow both at once, and evermore renew. Behold over the contrast between ordinary Elizabethan Joktrot and शेक्सपियर। अब थोड़ी शेक्सपियर के इस सोनेट के बारे में जान लीजिए। इसमें क्या है। The poet says that as the waves of the sea move towards shore, so every minute the living creature moves towards its end. Every living creature moves towards its height, and after achieving that height, it begins to eclipse. Nothing in the world is immortal. Time's cruel hand destroys the youth and beauty, but the beauty of the boyfriend will not be ruined by the cruel hands of time. It will live forever in the verses of the poet. ठीक है, अब इसकी टेक्स्ट के बारे में, एक्सप्लेनेशन के बारे में देखिए। टेक्स्ट देखिए सर्वप्रथम। Like as the waves make toward the pebble shore, so do our minutes hasten to their end, each changing place with that which goes before. In sequent toil all to forward do contend. Nativity once in the main of light, crashed to maturity wherewith being crowned. Crooked eclipse against his glorified, and time that gave youth now his gift confound. देखिए इसी की एक्सप्लेनेशन। पहले इसकी मीनिंग्स देखिए। Like as the waves make toward the pebbled shore, so do our minutes hasten to their end, each changing place with that which goes before. In sequent toil all forward do contend. Nativity once in the main of light, crowds to maturity wherewith living crowned. Crooked eclipse gainest his glorified, and time that gave doth now his gift confound. देखिए मीनिंग देखिए। पेबल शोर मीन्स है शोर विथ पेबल्स लाइंग ऑल along. Sequent मीन्स है सक्सेसिव. नेटिव मीन्स है न्यू बॉर्न चाइल्ड. द मेन ऑफ लाइट मीन्स है द ओशन ऑफ लाइट. क्रोक्ड एक्लिप्स मीन्स है malignant influences of the star that have governed him since birth.
कि सितारों के बुरे प्रभाव जिनका जन्म प्रभाव से ही रहा है। कन्फाउंड में से डेस्ट्रो नष्ट करना, ठीक है। अब देखिए इसकी एक्सप्लेनेशन देखिए। The lines occur in Shakespeare's sonnet entitled Like at the Waves. It is a conventional duty sonnet. It is influenced by Ovid's Metamorphoses. The first quatrain closely follows Ovid's Metamorphoses 15:2013. In the sonnet, the poet boasts that his words in praise of his friend will withstand the destructive power of time. ठीक है। In the sonnet, the poet says that just as the waves of the sea move towards the shore, so every minute the living creature moves towards its end. ठीक है। Nothing in the world is mortal. Time's cruel hand destroys the worldly youth and beauty. Life at birth and right up to maturity enjoy the sunshine of happiness, but soon thereafter malignant influences of the stars that have governed him from birth cut off the sunshine. Thus what time gave, time itself takes away. ठीक है। और देखिए नेक्स्ट स्टेशन से देखिए। टाइम डॉट ट्रांसफिक्स दी फ्लोरिश सेट ऑन यू एंड डेथ दी पैरल्स एंड ब्यूटीज ब्रो फीड्स ऑन दी रियलिटीज ऑफ नेचर ट्रूथ एंड नथिंग स्टैंड बट फॉर हिज साइड टू मूव एंड yet to time in hope by what shall stand praising thy word despite his cruel hand. देखिए इसके मैंने देखिए। Time doth transfix the flourish set on youth and dab the perils and beauty brow feeds on the priorities of nature truth and nothing stands but for his sight to move and yet to time in hope by birth shall stand praising thy word despite his cruel hand. इसके मीनिंग से देखिए। Delves the ferals sunset dig wrinkles feeds on the realities of nature's truth means drivers are the choicest things in nature. मतलब प्रकृति समझ चीज़ों को हड़प कर जाती है। टाइम्स इन होप्स मीन्स है फ्यूचर टाइम्स भविष्य का समय। अब देखिए इसकी एक्सप्लेनेशन देखिए। These lines occurs in Shakespeare's sonnet entitled Like at the Waves. It is a conventional duty sonnet, just as the waves of the sea move towards shore, so every minute the living creature moves towards its end. Every living creature moves towards its height, and after achieving that height, it begins to eclipse. टाइम सून डेस्ट्रॉय एवरीथिंग। ठीक है। देखिए अब आगे देखिए। नथिंग इन दिस वर्ल्ड इज इमॉर्टल, टाइम्स क्रूअल हैंड्स डेस्ट्रॉय द वर्ल्ड यूथ एंड ब्यूटी। लाइफ एट बर्थ एंड राइट अप टू मैच्योरिटी एंजॉय द सनशाइन ऑफ हैप्पीनेस। ठीक है। नेक्स्ट। सून देयर आफ्टर malignant influences cut off the sunshine. Thus, what time gave, time itself destroys. Even the most beautiful persons lose their beauty. Time digs wrinkles in the beauty face. Thus, time devours all the choicest things in nature. Nothing succeeds in escaping the destructive force of time. The poet wrote that in spite of all power, time destructive power, his words will make his friend immortal. ठीक है। He says that his words in praise of his friend will withstand the destructive power of time. ठीक है। अब शेक्सपियर की तीनों पोइम पूरी हो गई है।
कल आपको सबको याद करके आना है।